Helo a croeso I What Board Games. Heddi fideo bach sydyn dy fi fan hyn, gan bod fi wedi cael cwestiwn gyda rhywun wrth Ffion, a mae Ffion yn gofyn beth dyle hi cael i'w plantu un sy'n oed 4 a un sy'n mond yn 2 mlwydd oed. Felly mae'r cwestiwn yma yn un bach fi'n cael yn ymal. O ran stoc ni fan hyn yn What Board Games, mae'r plentyn sydd yn 2 mlwydd oed siwr o fod bach yn rhy ifanc I wario unrhyw beth sydd yn cael ei rhoi yn y categori gêm bwrdd. Fyddwn ni'n gweud mae rhywbeth mwy agos at tegan falle yn fwy briodol at yr oedran na. Dim ond oherwydd mae I gêm bwrdd I weithio, mae rhyw elfen o fod Mae gorchymyn yn dod o'r gêm bwrdd i'r plentyn I wneud rhywbeth. Pan mae plentyn yn 2 mlwydd oed, fel arfer mae'r gorchymyn fel arfer yn stico wedyn ni, ynddo fe. Ond mae ambell I gwmni, a fi moyn rhoi sôn am y cwmnïau yna, oherwydd sa'n gwerthu yr gemau wrth y pobl yna, ond mae rhaid sôn amdano nhw. A'r 2 cwmni byddwn ni'n gweud yw Peaceable Kingdom. Mae nhw yn gwerthu gemau bwrdd sydd yn cynnwys spinner, a wedyn mae'r spinner yn troi a dangos pa darn o falle jigsaw sydd yn cael ei roi mewn. So mae hwnna fel bit I fod yn dechrau rhoi rhywbeth o gorchymyn i'r plentyn I ddilyn rheolau. Felly mae Peaceable Kingdom, yn nhw'n gwneud cyfres o gemi. A wedyn y cwmni arall yw cwmni Almaeneg, a dwi yn gwerthu games nhw, ond mae falle canolbwyntio ar y gemau o 6 mlwydd oed ymlaen dwi'n wneud. Gemau Haba. H-A-B-A. Mae nhw yn arbennig ar gyfer rhai bach. Nawr, y gêm dwi'n gallu meddwl dwi wedi gwerthu yn y gorffennol yw Animal Upon Animal, le mae'r gêm byti fod fel gêm o steco Jenga, ond anifeiliaid nhw, a mae'r anifeiliaid gwahanol yn mynd ar ben ei gili. I fod yn onest, mae jyst yn lot o sport I fod yn onest I weld plant yn adeiladu'r pyramids yma gyda'r anifeiliaid. Felly, 2 cwmni edrych ar Haba a Peaceable Kingdom. Ond, o ran y plentyn arall nawr sy'n 4 mlwydd oed, mae yna ffordd o cymryd gemau falle, gemau fi dwi wedyn bydd fi pentwr fe'n fi wedi tynnu mas. Mae'r gemau falle'n dangos bod nhw'n 8 mlwydd oed lan neu 6 mlwydd oed lan, ond fi dal yn teimlo mae ambell un o'r gemau hyn yn gallu cael I ddefnyddio I blant bach yn llai. Os dechreuwn ni gyda rhywbeth fel OK Play. Mae OK Play fan hyn. Y 60 eiliad fel petai gyda OK Play yw bod fel Connect 4, ond bod e'n Connect 5. Ond chi'n chwarae fe heb unrhyw fath o bit o wal blastig na ni'n gyfarwydd da. Mae OK Play yn cael ei chwarae mas ar y bwrdd. Chi'n rhoi 1 darn nôl I gili a 5. Ond bod chi'n gallu cael 5 mewn llinell, dyna rheolau. Dyna OK Play. Felly mae OK Play yn gweithio yn arbennig ar gyfer plant o 4 mlwydd oed I fyny. Un arall fydde Yogi. Nawr, defnyddio y mass market terms fel Connect 4 gyda hwn. Y mass market term I hwn yw falle Twister. Ond yn lle Twister, le mae'r mat yn dod mas a mae'r person sy'n mwyaf lwcus yn y byd yn gallu just mynd, na I ddim chwarae, na I just spinno. Yn Yogi, chi'n derbyn carden, a mae'r carden yn gofyn I chi wneud rhywbeth, neu falle wneud rhywbeth gyda'r carden. Pethau bach sili fel wneud sŵn anifal pan chi'n derbyn y carden. Falle rhoi'r carden yn sownd i'ch clist, neu falle bod gofyn I chi mynd a'ch llaw chwith a rhoi ar dop eich pen am gweddill y gêm. Felly mae'n gofyn I chi wneud pethau sy'n cymlethu a cymlethu fel eich chi'n ychwanegu'r cardiau ar ôl I gili ac ar ôl I gili. Digon rhwydd I wario gyda rhywun sy'n 4 mlwydd oed, hyd yn oed falle 3. Okay? So dyna Yogi. Nawr te, mae hwn yn clasur erbyn hyn. Fi'n siŵr mae lot o chi wedi clywed am dobl. Mae sawl gwahanol fersiwn gyda fi yn stoc ar hyn o bryd, ond hwn yw'r greiddiol, hwn yw'r dobl. Snap yw'r gêm, okay? Os chi wedi chwarae Snap, chi wedi chwarae fersiwn o dobl, ond mae dobl gyda'r twist bach ychwanegol hyn fod yna tua 8 neu 9 gwahanol beth ar y carden, a unwaith chi'n gweld yr eitem sydd yn matcho, wedyn ni mae deilen yw unwaith chi'n gweld y deilen, mae deilen gyda chi ar eich carden chi, a mae deilen ar y carden ar y ford,
chi'n gweiddi mas deilen, a chi'n rhoi lawr. Felly, yr unig beth sydd angen i blentyn i ddeall fan hyn yw bod nhw'n gallu adnabod y symbols, yn dyfe. So, mae symbols go rhwydd fan hyn, mae fersiwn i gael, dwi'n gobeithio cael ei mewn cyn Nadolig, fersiwn sydd yn rhoi symbolau hyd yn oed fwy adnabyddus, ond hefyd, os chi yn chwarae gyda plant sydd gyda diddordebau, mae yna fersiwn Frozen, Gruffalo, mae Star Wars i gael, mae Cars i gael, mae gyd o'r Disney licenses i gyd yn yr byd dobl, allwch chi wedi. Felly, os yw'n chwarae fan hyn a maen nhw'n nabod y cymeriadau hyn, maen nhw falle yn mynd i ennill chi yn fwy yma na beth chi'n meddwl. So, mae dobl yn arbennig. Nawr te, nes i sôn am Haba fel y cwmni hyn. Haba sydd yn creu y bocsys hyfryd melyn yma. A un gêm Haba sydd gyda fi, bydden ni'n tybio allech chi chwarae gyda rhywun sy'n 4 mlwydd oed, yw Rhino Hero. Rhino Hero, chi'n dala 3 neu 4 carden yn eich llaw, a mae'r cardiau yma yn creu sail y tŵer. So, y cardiau yma yw'r to fel betai, a wedyn mae yna gerdiau eraill sydd wedi plygu fel siapiau wal. A mae fe'n troi mewn y twy i ddefnyddio term mass market Jenga o ryw fath, ond bod chi'n chwarae cardiau i adeiladu y tŵr. Ac ar ôl ambell i carden, sef y Rhino Hero carden yn yr enghraifft yma, ar ôl chwarae fe, mae rhaid i rywun sydd yn mynd ar ôl y person yma symud y Rhino Hero. A be fi wedi gweld yn y gêm hyn yw mae busau bach plant yn dueddol o gallu symud y Rhino Hero heb lot o ffwdan a roi yn y man priodol. Ond pan mae'r oedolion yn chwarae wedyn, mae busau mawr telni yn dueddol o dymchwel yr holl tŵr. Felly Rhino Hero yn lot o sport. Hwn, o'n i ddim yn mynd i roi hwn fel enghraifft i rywun sy'n 4 mlwydd oed, oherwydd dwi'n teimlo pan byddwch chi'n chwarae hwn, yr oedolion fydd yn ennill y gêm. Ond mae rhaid i sôn am hwn oherwydd mae fe mor ddiddorol. Eto, fersiwn o snap yw eitha tebyg i dobl. Ond gyda hwn, chi'n chwarae gyda pethau 3 dimensiwn. Mae yna 5 gwahanol elfen i'r gêm. Y soffa coch, y botel werdd, yr ysbryd gwyn, y llygoden llwyd a'r llyfr glas. Nawr, mae yna elfen a hefyd mae yna lliw. A pan mae carden yn cael ei chwarae, mae rhaid i chi sbio i weld pwy un o'r elfennau yna sydd ddim yn y llun. Nawr, mae hwn yn rhywbeth falle 6-7 mlwydd oed. Mae'r bocs yn dweud 8, anghofiwch 8. Bydden ni'n gweud tua 6 neu 7 mlwydd oed. Dyna lle mae'r plant yn mynd i fod yn digon siarp i falle deall Geist Blitz. Ghost Blitz yn mewn ambell i fersiwn, ond y fersiwn greiddiol Almaeneg sydd gyda fi, Geist Blitz. Mae hwn yn mynd i roi lot o mileage i chi. Falle yn wahanol i ambell i fersiwn o snap arall fel dobl, ond eto 4 mlwydd oed, falle bod hwn bach yn uchelgeisiol, ond mae'n man fi roi mewn yn y grŵp. Iawn, so dyna eich tip cwestiwn ffion de, oedd wedi gofyn beth bydde hi'n gallu cael Nadolig hyn. Dyna beth sydd gyda fi yn stoc ar hyn o bryd, a cofiwch i'r plant lot yn llai na, y ddoi gwmni nes i sôn am oedd Peaceable Kingdom a fwy o range Haba. Maen nhw yn neud ambell i gêm sydd yn 2+. Okay? So, diolch i chi am wrando a gobeithio gewch chi Nadolig neis.